Apni yate Mon, etu yate Nagaland te thaki na kiman saal hoise? Yate janam pai kena dangor hoise, aru yate school study kurise, aru yate Konyak bhai khan laga, ma baba khan laga morom paise. Praise the Lord. Acha, to apni Christmas to ki meaning ase? Apni bujibole pare ase na nai Christmas laga? Christmas la meaning to ekta ekta ke morom, aru kiba golti hole bi ekta ekta ke maaf kuri kena pahori jai kena aru ekta ekta ke morom thakibi, Jisu ba koa hisab te. Te apni Muslim ne Hindu ase, ekbar koi dibo paribo? Hindu ase, Marwari ase, Rajasthan pra. Hole bi yate janam pa ba Konyak nisna hoi jai. Aru moi ekta kotha kobole mon ase, etu hoi, dunia te ahise, niju niju la kam kuribole, niju la pet palibole, pisa pra hi dangor nohoi, khali pisa ekla nohoi, mati bari kiman kinise, ghor kiman bonaise, gari kiman ase, etu Jisu pra hutibole nohoi. Apni kiman bhal kam kurise, kiman manu ke modot kurise, Praise the Lord. Etu hutibole ase. Etu pra etu yat thaki kena, etu kam kuri kena, dunia pra jaile bhal. Praise the Lord.